Azul, ansuf yes-wen. Yiwen ubeḥri, aql-i rrif n lebḥer. Tettwalim-iyi, ha? Tettwalim akka, tettwalim d lebḥer. Aql-i zdat lebḥer, nniɣ-as ad xedmeɣ srid kan akka dagi, akka ulama ciṭuḥ, ulama kra n ddqayeq kan. Ur ẓriɣ ma yetteffɣen ṣṣut neɣ xaṭi ɣur-wen, donc nniɣ-as ad d-awiɣ srid akini, akkagi. Yella ubeḥri, mačči d kra. Donc bac kan ad d-iniɣ kra n wawalen ɣef temlilit i d-itteddun gar la JSK akked l'Espérance de Tunis, ara d-yilin ass n lǧemɛa-yakini. Di taggara yeffeɣ-d wawal sɣur la JSK, yiwen un post i texdem di la page Facebook-ines, tenna-d belli timlilit-akini ad d-tili ɣef 10 n yiḍ, mačči ɣef 8 n yiḍ. Ad nemsefham mliḥ ɛla ḥsab akken i t-id-tenna. Donc timlilit ad d-tili ɣef 10 n yiḍ deg unnar n 5 juillet, akken teẓram. Les quarts de finale, win ay iɛeddin, bien sûr, ad iɛeddi ɣer les demi-finales, d ayen i nettmenni i la JSK. Nniɣ-awen yeqwa ubeḥri dakini, nniɣ-as quand même ad xebbreɣ, axaṭer en déplacement, donc zemreɣ ad awen-d-xedmeɣ kra tameddit-agi bac ad xebbreɣ ɣef wayakini. Nniɣ-as au moins ad d-qqimeɣ akka dakini rrif lebḥer, wwiɣ-d ttawil yid-i, ma yella ur qqileɣ ara zik ɣer wexxam, donc nniɣ-as ad d-nawi awal ɣef wayakini. Timlilit ad d-tili donc ɣef 10 n yiḍ d asawen. Ur neẓra pour le moment anta tiliẓri i ara d-tɛeddi, d acu kan ad yili ttawil, ma yella-d kra nekkni ad nexdem srid, anda nezmer imahat ad ken-id-nxebber. De toute façon ad netbeɛ dqiqa dqiqa arma tfuk temlilit. Tis snat, akken teẓram, tarbaɛt n la JSK terza ɣer Lezzayer Tamaneɣt, attan deg usensi neɣ l'hôtel Holiday Inn n Cerraga, dinna i texdem la mise au vert-ines, akken qqaren, anda i d-mlalen akk les joueurs, les responsables, akk d wid yeddan yid-sen, bac ad heggin timlilit-agi. Cerraga, rrif n 5 juillet i tella, ur yebɛid ara. Donc voilà, d waki d lexbarat ineggura i d-iffɣen d ayen i wen-id-wwiɣ di yiwet twerqet akken i beddemma, ulac lhedra deg-s, ḥaca lmuziga, anda i d-newwi ɣef lexsara n Magra di Ṣawra, di Beccar, zdat la JS Ṣawra, ça va, di lfayda n la JSK, akken teẓram. U diɣenni lexsara n Paradou di Qsenṭina. Txesr-d Paradou di Qsenṭina, donc ayakini di lfayda n la JSK. La JSK yesɛan tlata temliliyin n leɛḍil, ma terbeḥ-itent, bien sûr, ad d-tuɣal alamma d amkan zdat n Magra akked zdat n Paradou. Paradou tesɛa kan yiwet n temlilit n leɛḍil, donc xas terbeḥ-itt ad tessiweḍ 24 tneqqiḍin, ma d la JSK ma terbeḥ tlata temliliyin ad tessiweḍ 26 tneqqiḍin. 26 tneqqiḍin, lweqt ideg Magra attan tesɛa 26 tneqqiḍin, ula d nettat turar 22 journées. D acu kan, la différence de but neɣ le goal average di lfayda n la JSK. Ma terbeḥ les matchs akini, yiwen yiswi ɣer ulac zdat trebbuyaɛ merra, ad taẓ ar zdat, ad tuɣal un bilan positif n 4 buts. Voilà, donc le goal average i s ara tɛeddi zdat n Magra. U mazal lxir ar zdat, bien sûr, Magra ad tt-teṭṭef la JSK, ad tt-teṭṭef ar unnar umenzu n novembre, ilaq ad terbeḥ. Tura i leḥsabat d tinqiḍin, qed ma tewwiḍ tinqiḍin, ad tsellkeḍ iman-ik di la zone de relégation, d ayen i ilaq ad txedem la JSK, ɣef winna i f ara xedmen akkit l'importance, les responsables akked yimyuraren, ilaq ad xedmen lwaǧeb-nsen bac akken ur tɣelli ara terbaɛt n la JSK, neḍmeɛ ur tɣelli ara. Akken teẓram, tella l'hypothèse diɣen, wwiɣ-awen-id tikkelt nniḍen ɣef nouveau système, mazal ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib, mais heddren fell-as les coulisses, heddren, imahat ad zemren ad xedmen akkagi, akken t-id-uraɣ, c'est pas pour les beaux yeux la JSK, hein. C'est parce que walan le système actuel ẓẓay bezzaf la gestion-ines. Ẓẓay, twalam les matchs en retard, ssawḍen 20, tura neqsen-d ɛla kulli ḥal sin. Donc 18 temliliyin n leɛḍil actuellement, hein. Donc mazal la coupe i d-itteddun, la coupe, donc la Ligue des Champions diɣenni, ma tɛedda la JSK akked CRB akked l'USMA, ad ilin les matchs en retard nniḍen. Ruḥ rnu, donc ɣef wakken bɣan ad xedmen deux groupes, les groupes-nni, bien sûr, c'est l'occasion ur sseɣlayen ara tirebbuyaɛ merra ɣer la Ligue 2, deux groupes de neuf, ilaq ad ssalin kter n wayen ḥwaǧen. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef wayakini. Ad wen-iniɣ kan ṣaḥa lfaḍur-nwen, mazal-aɣ yumayen neɣ 3 ayyam i Remḍan, mazal ass-akini, azekka n lexmis akked wass n lǧemɛa d lɛid, umbeɛd yezmer lḥal ad d-yili lɛid ass n lǧemɛa, akken yezmer lḥal ad d-yili ass n ssebt. Mais grosso modo, waqila di l'Arabie Saoudite ad ɛeggden ass n, nniɣ-awen tella-d une coupure, xaṭer yessawel-iyi-d yiwen, d wi d-ddiɣ, d gma, ɛla kulli ḥal, Ḥaǧ Nurdin. Awi-d sekneɣ kan ciṭuḥ la plage, ad ruḥeɣ, ilaq ad dduɣ yid-s anda akken akken. Tanemmirt-nwen. Attan la plage, la plage Uẓeffun. La plage Uẓeffun, akka i d-tettwalim, daki i d-plaṣiɣ iman-iw. Attan la plage Uẓeffun, lebḥer ixeddem. Voilà. On saisit l'occasion de plus images Uẓeffun, akka i d-tettwalim. Voilà. Hada umkan i ɣur d-ruḥeɣ, anda i d-xedmeɣ le direct. Le direct, hata umkan. Ɣef teẓrut akini i d-xedmeɣ le direct. Il faut le faire, hein. Voilà. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat, ur ẓriɣ ara ṣṣut ma yeffeɣ neɣ xaṭi. Bon, on a fait de notre mieux. Tanemmirt, ar tufat.